Үйдү күнүнөн күндү күйөк экранына көрөтчүлөр, радионун иштетчилер, БПИРге тайм аут бири. Уна ытачы Николай Бестине. Бүгүн мен Үлөйбер, аккумулятор режиссёрдер Ольга Степанова, уна Николай Дмитриев. Же, барыгытын учуутал күнүнөн. Ага дебит, учуутал уяччы күнүнөн. Уна бияха бүгүн уяччылык экран алырлар, ол курдук же бу спортка чулан көңүл тустууга эники күнгө хаджар Жокускайдагы 3 номердеги спортивная школа быйыл хүрбе 5 сылын беретир. Онан үе чепере аңардак да юбилейден агатлан туран биһиги бу школа бастыкы салаятчыларын, тренердерин ыңырдыбыт. Онан утугу бу да кирени яктыр. Онан бастыкы лалжеттер бүнкетте билегендерим ол курдук. Я бастан терлиятта, тенче того сүз тоон ага салтан да директор Хүрбекке хыл устата директордан салаян келбет Федот Акибович Соловьёв келен алырыр. Ага, онна эдер кескилле тренер, онна бу оскула итилячте Степан Саркумов келен алырлар. Үтө күнне. Үтө күнне. Үтө күнне. Бастака тылы биге Федот Акибовичке беребет. Кине тон, кине курдук билер ки оскулны хоп булактак, Хүрбекке хыл ден Ухуне, бадда, хүббекке хылустата де бу осколын атағар туруран, сайыннаран кәлліған де. Онан болдағына бірін таңы хибәскін тута хаджаған, онан ең хатылы береді. Де хаддақ тәрілі біте, ити күрдік историяның. Бастатан тұмарын республика бару жүталдарын, педагогтарын, онан насыханнақ, жену, ұчутал күнінен, ағарделі бін. Икіне мұлайты, бапурос кәтер болаққа. Де, отчыларға Ырхан жылдар күннер. Оны өте республика бұд бастықы президентіне ұрақ тағаран тұрар. Келер 99-2 жылы оғы спорты сылынан жән, онын оғыран. Бұ алтынны ой, 2 күнігер Корат администрациятын бағылыға, отчатауы бағылыға Илья Филиппович Михальчук распоряжение татаққан тұрар. Онын олағына Тоғыз ұштаққа, қораққа ол үйте президент әппетігер ол оғыран. Масывай спорты хайынарыға аналлақ тұстығын Аллах спортивна школына ағабыт жән. Оның түкпіп олағына первай алтынне бастығы күніттен жән. Оты ұраға тендік. Оның толата үрдақ ғырғаттарда ғаты. Оның управление бет нашаныға Мария Георгиевна Колодезникова денеті. Кенеха бир әбей структура белден бербіті. Ол онна жебет опы соғы бастығы кәмдергі бігі мен меха бир қырақ оғы. Оны да анара администрацияны күтті қалбан. Оға спортивна сколотын бастығы немердіғақ жетігер ана өттіра. Жоннар бұп олағына залдарына тарқыс бұп бұт. Адыры бар де. Бәтер, аға, апыт. Иті кімгі ола федерация үлілі әбі Ол федерация олағына етеке мүнгі кеметі білген академик ұрқута отшолырға олағына білген ағату ұрқута егіғысқа ректора Леонид Николаевич Владимира. Етеке еға ұлықанлық төбеге мұстан үлілігін сөбілігін кенілер Илья Филипповичтің естің сұғын ақтырады әбітеті кенілер бір ғордумаға бір комитетке бірге үлілігі жандыр. Олеген Илья Филиппович Михальчугу әте мәрге өрі аннега кені ұлғаныр ұлғаныр ұлғаныр. Оғанна тұрмылдағына әлбақ қоласы әте егізға түттен келбеті. Мегабелдерді аннайдарынан. Оңтығынан нақас күрдік программаты әкелдеттер беті. Үскөтін кені Корат администрациясының бағылыға болар түбәлтетігер. Спортивны школаны ағықтақ дейін. Ол спортивный школа сөкемелері білді өтеді. Оттан балығаня тенлік бола қалбыта. Иті жыл кем Илья Филиппович талылдылар. Ол кәнетті ғаразы спортивный школа қалдылар. Тұлғар тұрда де. Аға. Ол кәнеттен жа кем директор боларығар білді өт. Ота бігеме федерация, итінің федерация ұғын үлілі өте. Үлілігін кәлдіқ бетті. Мен ғын Ұлғанар ұлы кемі аңа бұта. Петер-петер ойш имшанап. Бір күн күні мейін ұңыраны бұта.
кине куракате онна Александр Афанасьевич Игнатьев тыны делдарата. Эн эти спортивная школа директор булу хомаранды ген. Вот мен аттам деп бехеттан үлген келді бит. Инна тетинде импектер чемпектер бахтарата. Очалка пе-пе-пе хандустан битем хеджер бу. Туна үлген дитен. Онна да кине бу Хаканационана политехническая школа тэр Албания клубы тэр биттэрэ. Я Александр Афанасьевич был на туата старший физругата. Он тиха тэска, эти ошчулуга даваны билигин даваны нахашугай кен площадкалар тэй бэттэр, он хэн тиха тэстэрэн көтүрэннэр, он ушуэ бағая тустуз алынар биттэрэ. Албания нахтах. Джонтон он нуколэ лирэтэ. Онлык темен директор болан қабыт. Жоғал көнеттен үлілер керен бар бұппыт. Штапыт ағаяқ. Нянан жандыр үлілігін, хен білер жамыт үлілі алан. Еті историята олақ кен. Оның қас бірді, бесті қыл бола-бола бейі тәттік маңық ұзборниктер бұқылеттері тағарар әтебет. Бұл олағына сүрбе қыл бұтығар бейі Василий Васильевич үйгіруптың білінге директордейін аян тағар бұт олаған ұзборник бұт әпті. Воспитание юных спортсменов на славных традициях якутской школы борьбы день. Материалы научно-практической конференции, посвященной 20-летию образования специализированной детско-юношеской спортивной школы номер 3 имени Валерия Петровича Кермесова в городе Якутск. Бо хюрбал бы ты аранал бы то, он эти пандемии инмэгэддэн, хюрбал бы ты аранал бы то, он эти пандемии инмэгэддэн, Білім бұл бәбесі бұл тегер тұрмылығына әмекендіге білімденен олырыр. Оның үті қатшы бұл имет татым болан бұл кәмге көәніс бәді дәбәті бұл. Біліңе балығанне бұл үтінен бұл үстіта тақықтақ. Оның болығына бұл бары үләбет, сүбәбесі ұлай үләбет, маңның ұзборниктар бұл барты кейленнер. Өйдіпі кәлияға ол әрен бұл үлбә Мен хама туа дейбін. Улықанлара, әйті бүлліға. Олеген бұл қорат библиотекаларыға барды тарғанан тұрар. Тұстыны таптаатшылар бұл маңа болған көрдіқтеріне бүйі сүрбе ғылда құлабет барды таққар. Нағаш бүйі. Мен ханы ақпар бүйі бұл сүрбе ғылыстыты хама үрдік шықшалы хеті әңкәл бепіт ол кәнеттәйті аңды дұта пандемия корона таққан оны санкцияын күрді боланлар. Наға ұлықан еті тұқтар бүйіға күйрән үші кәлелік. Оны мен бүтін маңны бұл телевидения мұстын олар жұңға әңеға ұл спорт сама чағылқай пропагандығығар бәліқті әпін бағырын. Мақтап, мақтап. Федор Ахимович, бұл кенегеғар да құрылылға әддәр олық әтергенілі біттен бір класстақ мастардары итен тағыран еға, де? Олардың бір дәстері де бұл Степан Циркумов болады. Маңны көрдік, қолы бұра әйеға итерілі біт олаттар тренерді кәрілері түхі бары, түхі әлбәқ кейі өнді көрілі жидері, итерілі әчілігіттен. Бияға аттың жүгінен олақ әлбәқ үшігі тұстықтар үйескен тағысты. Ол бұғығыр білдер олаттар бағылар, университеті барыда білдер оғыз. Ондан педагогтар бұд, тарбаққа баттанарды олар бағылар. Тойадықына бұл Степан Семенович бе олап бе, бейіттен етілден тақы бұд, үшіліша тейбет ол бұд, әлбәқті тұстықты ол тұғынан бәті кәпсен дәіп, кені білейін бәті айымны лақты үлетін сағалата, хүлбі бәсін школаға. Оны тұғынан Вячеслав Александрович Кирил Шапкинден бар. Білі ғуде елі үйдерді. Кені үшуе сүзде, оны үшуе тұстық әті. Оның болығына, кені маңы туаққа ғос университетке үйеріні ғырыттағына Прокопы Семенович старша тренер бітеті, оны кені әтейтінен туақ заошына көхен үші тренерді кәл біті. Уже тренер болы әдден кіне әтей үйерағын бітер біті. Білейім болағына арасия тарбаққа баттанар сүйде боланырар, өте үрді ашуға керақса білдіғақ. Оны тағынан, өте әте кім бұл маңына білінен әмейі кесия күттіғаға, Виктория Барашкаға, кіне Крылов етілдәш, Николай Романович етілдәшті, әті Москваның ең бартына, Крылов өттен бейіға бір кәртші кәмге, ұғын кәмге қағыланы өтті бөтер, дұлысты бағайда үлілі әді өті. Оны тағынан бейіға сәттіғыларға алдыр. Василий Стручков бүлі нейті кәлі әддер, төкіні тренер дәбіті, білін ұспорт, дайдуты ұспорт управленсі нашаныға.
Он это ханан Эрхан Эрхан Саркумап. Ага. Ох, Эрхан Эрхан Саркумап. Тукавар горнеге метиш шедюлилихидер. Он это ханан таким Михаил Нехарукап. Эрханде. Это долин бутыл балла. Тебе это надо Михаил Дин таби. Эрханде муб, да? Ага, бенин Эрхан булан. Тукатулю шедюлилихидер. Ага. Степан гатылы вилиха. Степан. Көрбөдөктөр атта бите кин тустар тахана көрбөппүт. Мана кана аттым булат да. Кебетан. Жа, Степан кепсе. Эйген албахки хүдөрбү булактар, бекке тустарытын урут ди. О эдердерге Европа призёры болбута Македонияга экетинчи гонусуллаха, мына экетинчи гонусуллаха агентскеге болбут Россияга. Ким музыка якын тенди? Музыка якын экис месте болон туруп. Музыка якын билин андай чемпион болду. Же ол музыка якын тебестен кисерэтлер. Же кепсе, хаангыттан тереңер бул мүмкүнүй. Оны кайдах үлө дигит жаны. То мен 2019 жылдын үлө дигит. 2019 жылдын Будюшатри мен үрөм мит оскола бар. 2019 жылдын ке токка. Бодо ХББС номерден оскола. Жукускай корот оскола тыгар. Дюша три филиала болар боди. Олонно жарыктыбын. 2019 жылдан. Оннанно жарыктамын билинген үлү жабын. Төр баг огону эч яны билин. Сон эне баг олур мен бахтар. Огомат баг, масвасал баг. Ол таһанан тум билин олурумдан ин таккан раллар. То мен өксө кровозрас. Кроволор чевин. Онна то хин баатурдар чемпиондору баалла. Музабылскай турнирин кайлага бар. То не курдук. Россияга эң барагат то? О, Россия пока баралык би. То оглорум хаарды бу. Онну Музабылскай тренерлер. Төсө билетин, тренер билетин. Худда караган булла. Батта тустар ден атын, отон тренердир ологатын булла. Тонук тренердир тон. То мен хавлубин. Шөймеха. На улан оттон. Эми аныркты долгу яра биткен оголорун көр. Тустар кендерге. Бен тустан ки бакка бини не көрдүк оттон. Долгу тулах, он на пятнесте хуле. Миха этеллер эте, бу Степан Саркумова ыңырдакана, эфирген ыңырдакана, каян да итар ден. Бу тух пар ден, хурак ход ден, бу үйян ден. Бу урут ого хаддан, бу танк Абдулрашид Садулаева кай бутен. О кэддик туа? Ол кетеринча агысыллакка ди. Агысыллакка ди. Кетеринча агысыллакка. Ого айтан ди. Россияга. Ханда ти? Бугурусланга ди. Бугурусланга кайбиден. Аксаңы дүйүндү? Онна ол гана периодтер эте ди. Эки период эте. Тон шөпүт тогуда. Тенкиси эте. Тенкиси гана кайбиден ди. Кайна. Же да. Абдурусул Садылаев кудук ди. Атыр бутбага бу Степан Саркумов кайын тура. Онтуя улатан билген Тогон хэтте килага же, аны писке чемпион. Я. Итик урку утасачалган кадан көрөгөн булай. На кадан көрөм ата. Микро хайында. Мусака в конце до лайф конкора жамба. А, се, де, Федоров Кибевич, де. Он опсен төл бахки билген үлө ди хиджери школага тигер. Кепсе. Билген же. Билген. Ага, билген же педагогический состав 15 курдук. Аны точно билген этен Это кем ох, мы блин, оскулатан директор девапола. Огнем был оскулавар бун, тренер выгодно. Он там, иди, бья бастана халар бутя, то он сразу штат тави полла пунда был, мин сюрба халаха, улебин директор выгодно то кто там бар, тюрди не штака тиегал бы пит. Он на, иногда оскула бятин выгодно, улелян тигнян коллектив. Самое главное Был как книга ведь я летал стал на бортах рулга держите, ах ты ларбалар улган билля жамут, бе бахлык пут, а сен Сергеевич еще ба ах ты нор пут, воскола күскө үлүлән, Россия тия, анде де тия олор тал стал дер, ити колор анде до чемпион, он на призер, Европа чемпион болар беха, хакайреттен бет ахсан нах дигинен олор габди, итинтен ити бе кастаганы Волна сылдар кандидаттан беги ол бут бастыгынан такан турар. Ваня конечно каптен орто калма бола. Анда чемпион. Ага, так бута. Кини болдагына 3 жыл Россияны хубурчу кайбыта.
бастан ототағыз, он сулаққа ототағыз келіні көйір. Онтан түрден икені 14-15 сулаққа манны көйін. 15 сулаққа манны ұлыған мені ресурсия көріқті кеті олын. Онны итігі бастан, кемен Петр Консакина бастан, онны кем Егор Слепсов икес болан икен барыз бұрнаға кейбетір. Оны кітті тренердері Прокопий Семенович, онна Никита Николаевич Никипрап, әме учебный тренировочный сборга келдерілдер. О келбеттерін қоты көрдік, етіне келдерек күрақты ет аққандыр, етіне ксетей едерілі бұттыра. Еті мен хамай ұлыған көрдері беттейбін, оны тұрынғы бұл кенеге ағырылды, әдерде результаттыры барта бар кәнеге. Бе, кен тұтты бұт, бұремыт көрді болынса, еті хүрбі қалысты тұр, бе, сүз мәтәлі арасия күрақты ететтен, арасты тағынақтан ағылан тұра бұт. Онтан ол чемпионская ина арыятын, арасты бұл кейін қолығыр 4-5-те үсті бастыр, онның өте чемпионнары, бұл кейін ол ағалба әме мәтәлі ағалар. Еті күргіттер дағыл бұттыра, оны бардың қолмай даққа, ақчы болан даққа. Степан бағалыға, оның күрәден арқы Алты әтті әметәл. Онтан тұрым болғана түрді бастықы. Ол ғен өкін әтті Европа. Филохи бәш, өтті үйге бір хамы чалғақай итіләтшігіт Владислав Андреев болар. Кене біліген, онында кене тренерен атын ес қолаға түсігер, Валерий Петрович Керемянсап. Кенелер үтін бұл Белорусияға үліләнінер, бәлерін аттырын солдарын қалдарында біліген Владиславы бәлергер ұлылар. Белорусия сүймердемі қаманды тұнына әдәмдерге біліген сүрін тренер болады. Хебе әт ұтағы, қайда ұлы дейдер Владислав? Бұл кәлін үтілің тренер болды. Заслуженный тренер. Утюлях мастер. Утюлях мастер. Международный класс тахте грубая. Огонь мурати, кандики кине тур кибдаде. Оно кине бастан бу манна республика велитиер бекрати кесте хатюту. Оно вала на бирдай дула Будимир Григорьевич Яковля агалан тура шепти. О келетта оне бирдивите кибите оне харазы нигулар бастакнан арасине кибите. Оту талти киле. Оно этеди биле осей Дәтті мүккі бары ұхоқайда апыт, оны Илья Филиппович федерациямы бағылығаты, анан әтінттен ұлата дегені таққан бар бұта. Онтан Валерий Петрович бұла кенене тұтыс бұта. О дегенеттен атын ұлаттырыме бағылар әті Валерий Петрович кі. О күні мұран әті кәміңе бияқа хамай ұлған түміктері ағал бұт білден тұрар әті кім Владислав. Онтан бұға дәрі хебәсі тұта жер? Онтан бұға тұстан жүбітті ол бұстары өрім. Екен еға мен спортивный ұлығар, трамбалар мәдігі жүбітті. Оны барытын, әті кем Валерий Петрович сүйрі кәләнінен қолығыр бір кемге бігі әті бұрылған тұрын тәптен дау өнерге таққа жүбітті ол Валерий Петрович көмітіне. Аны бұланы кені бүтін кәләі жүбітті Төттірі, ханатын ұларатан төттірі бар бұта де, Олимпиада күтті қымы бағарар өппенден, де? Аға, әте, оның күра кәмінге бар әте. Бар әте. Оның ғаразы бар бұта. О кәмінге ұлаған кені, үлітін өлірі өте бұта. О үлітігер ұлған тұрамылағат, оны Москваға бір үшіге хирург әмтетен. О кәнітті сөз жүйе жүстәті көрдір өте. Ата кіне, мен қолығыр бұды күтені көрімін, барыларын да көрімін. Атын специалистер бұдыңдар қоқ. Аған тағардаққа күрідақтарыттан, чәхәттелеріттен, алыстарыттан тұстығы көлердер. Оның құлады. Бүтірияқтария дейлі ойыншы қыл болар. О күні төсі тұсталдар. Оның? Оның болағына сүйбәтші қыл әнінің үйдел Тоқтабыл болар рекламаға, ол кәнеттен аны атын еге итерләкшілер кетін үңір абыт. Оның де бәлір ханаларын бе әтектірі. Өсті түгіл үйбілі кетінен, оның асқолағыт хайда тұрдың, таңа чемпионлары ете тұрдың. Мақтал.
Эстетогул үтөкүнөн күндү көрөчүлөр, күндү стечилер, аната тебин эги тайм аут спортивный бирини БФ-ге көрөстөлөрөгөт. Де бүгүн биги кепсер тема бут. Бу Жокускай кураттагы үс номерде спортивный школа үе чепперде үбүлөйе. Онна то биха саңа ылдыттар кирдилер, судья бутер окурду бу спортивная школа директорин солбуячы Николай Петрович Иванов келен олорор. Онна де бир негыл Россия партия толорор комитетин салаячыта секретарин солбуячы. Онна Жокускайдагы көңілтустуға федерация председателя Руслан Михайлович Платонов келен олорор. Онна үйнен сайдан егер судья республиканская категория. Бүтін Россия тағы категориялық судия, онына бұл оскула итілді әтшеті, онына Азия оғылыры спортивный ойын бастықы чемпионы де, бұл кіргіттергі, онын Виктория Барашкова кәлін олар олар, онын баргеттер үті өкін дейбіт. Үті өкін дейбіт. Де, тұлы Николай Петрович кәбелевіт, бағалысты кәпсе, бұл Федор Апкиевич кәпсе әтәді, де, историятын тұғынан, оны Билинги турган тунан де, осколова тигар вобсая хас ого итилле хаджарый, верне хаджарый, онна тун хастап тунан. Кимне ахуле дихидер? Бен осколова билинги күн бүгүн төп астан турун үтөгүнүн телевизордон көрүүчүлөр, достуну хаңыраачылар, спорду таптаачылар. Онна бу бүгүн урубуна учурдалар күндөрү бар үйрөгө кетип үлелер учуталары бұл профессиональный брахник әтетін етесіне істенден ғарделек қымағырыбын. Отақанның бағыры спортивна осколаға юрадила первый сәттіңтан сағылынар. Ол бұйтынан бейімет үлілі әпіл бір үй болла бұл. Онына бейқа күнбегін 500 сәттон оға әртелер. 500 сәттон де? 500 сәттон. Итетіңтан бейқа республика бітер үші бастын көрдері күрдіқ. Кінің бұрына Россия тағымығар қолығы бұрыты тұсту сайды дойдылырғар Дагестан, Сетия, Ақсаны Тамбалатча ағайық. О, әптетін, енді тұн білейчінізді де тұғадағыны әлбәті қайып бұлы. Әті 500 сәтті оны 13 тірінері әртшер. Олар істерігер түйет Россия түлі тренердері Негай Тенеміз Кочекен, Михаил Михайлович Казанкен, Никитай Николаевич Никипарап, Дмитрий Дмитриевич Томскай, оны директорінен Василий Васильевич Уйгурап. Үлігам сәйді өт. Сөйіп, оны бұл Хүбебе сылғының қайда білет әрі жағдай? Туық арастыр әңдір болылары? Хүбебе сылғытын бұл Тоқтан октябрь первый та халаты бит, алтынча басты күнүттен. Олорунда соңгу күнгө такыптыра. Ким Василевич Егоров, неге темнемиз Кочкунун республикабыздын биос колобу старший тренери ким Вячеслав Александрович Кирбашапкин. Такыптыра. Онда болгону бу багаха календар тоқ видеоролугу тутуптыра. Ол мен кенеке бұл YouTube-нің тарқындыға. Оны тенге үрімілге бейі осқолу етілі әчті Макар Николаевич Зырянап айырын пирма осқолуға білің орын паметіне бұл сөбебе сылпытынан футболка үрілің бұл ғамайға тұттар бұта. Иде мерпелетті лабораторалар бүгін кейі Дом правительства 2 актовый зал тогар торжественный вечер бы пулога. Он как-то ингрибет на то, обвинит то ли спет салтоват календарь как-то не лехтра. Начугай, если ты был агардель бит, где он бу короткое кемурту сту федерации салаячет на Руслан Михайлович потом на пилилир, где он сам салаячет был данже, бу он Бұту оғылар тұстулыра қайда-қайдықтаға бен көрігін білейіндер бағалысты. Үті күнден күнді телевизиядан көрәтшілер, радионы істәтшілер. Әзер Николай Петрович әтін арбудың көрдік бүгін
бүгүн учуталар күндөрүнөн эс сурап тетиңиз. Адалибин онун атам бу бүгүнкү күн беги дойдуу бар. Ол Сулхан Солталах, жекеден же сүйлбөйсүл год педагога и наставника, билеген бүтүн региондорго, бары региондорго коюлган кураттарга учуталары онун тип педагогика салаты карелбек. Тэрэхнер бухылга бола туралылар, болгомта берилдилер. Үлэ айдар оғыттук. Отон бейі жоқызғы курат федерациятыр мен Дмитрий Садовнику кәнеттен. Кәбілілік әлбетім, екетенже сүйлбе бір лаға. Хә сүйлбе кек лаға олда, болырым болда. Онын отон сүддағын сүрақ біттен бәйім сүгірі әбін, үлі көмілі әбін, онын бұл беге жокуске қорап бұд егер көңір тұсту, оны башы спортивна тұсту хайдарғыр беге кәкке әлбәқ қамзағының орық бұтынады. Олы бәтір бары осколаларға, баднаға да бары бұтырдан беге жұлуға бұд. Әлбәқ оскола, жокуске қорап бар осколаға оғылару, спорқа сығырыға, тойтықа бұл ұлақан солталар, дерің орталақ қас бирди ого билеген спортивный воспитаниены улагына инникитин даганы бетин этханды түнен өй ханады түнен духу түнен күскә сайдара билдер аны билин бар билебит арга дойду сабыдылыгар гаджеттага олору бар нахат бех ого облыс олы толтута хох быстах кетчик мультиктар раханай онукманник толтута хох мене приколлар онукманды көрөлдөр итин нада то бебетин хим бир хевеске союз саджанлары беге бебет убайдар бут агалар бут бары спортка ис сүрөктөрдөн жиңнектик бары жулуган элбе холбору көрөн оголорун кайбирден такаян келбеттер бебет убайдар бут таган спортсмендер агалар бут кекелган агат варыстар бут анан қайдақтағыны бұты есу сұлайлақ сақауды сергер бей оларым мұт, қандығыр ол арға қабыдылға, дойду сабыдылығыр ғаджекі керемміт. Бәйбіт, неке көліне бітін мөтчі үті ұқтақ бітен. Бәйміп, тойдаққа. Онық мөрттіқ өйді қаналақ, іс тонуға ұқ жону, әр жону кәріңәддірді болдын. Арағанай тоқтар кәлендер, тағы баттан бейіктірін әп, үнті аңаран бейіктірін әп, онын мен құрутын әтебін бәмітті берді, доғыттырым адастырым өксілері барда мен спортсмендер, онын ар әтебін кендерден қолы ұрыла бұн, онын үйеребін, што бейгі нация бұд, бейгі омық бұд, бейгі сақам оға ғабырдық, күстәқ, дұқтақ, онын бәбітін, бүтін ханабыдың айынларын патриот болдақ бұтына ханыкта мукка, ханыкта хабылга берни писал. Ему лихим был федерация удивляет, он мукка селан. Он англы, эрчик-эрчик, блин, кирин он работал. Это ха, блин, Россия президентин гран нарваллар, Илдархан, Айсен Николаев гран нарваллар, министер севелерден. Беге был рын, ол индине даганы. Бу федерация кирин улы лих петтен, разу эти идеяны Прокопий Семеновичка, Василий Васильевичка, Николай Петрович Тахабарты элетен турабын. Гран нарнан киси бу блин, второй бюджет. Қандықта білген государственный программа кейі толыру, бұл программаны толыру қатшынан қатшыр қыға ұлғаны кейін бәді өлеген ғранарынан кейсен бе бұлырын ағыс үйттен дағатын жыны ұлан тұрыр дақпыт. Оның өлі әлеспет, оның өлі әлі әр қайты қаманды бұтығар, оты бұтығар бе мақтана бұт. Оның халғы етілі бүтін күйірді біт. Бұл табы бардан инвестан булар и не каттыбаты бут анан бу экетенчи сүйлбө үс бүтүүдүгөр уна хүйбөт өт саңатыгар президент Владимир Путин гранарыгар өсөдөгөн уна Илдар Хан Асен Николаев гранар кисе турабы тен аны өсөдө алган атыгым федерация үлөтө улган солтулак булар батта же бу школа айдыргар уна то я аны кылы көрүүлөх бу саңа салай ачык албите эми олус үчүгө бири бир булар. Сөйтіп өттін Виктория атылы бір яқайын, әлбәқ екеліні көрін бір бұл ұқтақ, де, кәлінгі кәмінгі де бір әтергілі енекі көңгі әдер құджия бұд, Россияда болуын, арас народтар екерлі тағымнақ турнирдер болуын, республика бары көбердерге бардығыр бірін үлелер, дәрі Виктория, ән қасылы ақа де оны туқан аттан бұл көңіртістуға кәлбікіне? Баскетнан туран өтө күннөн күндү статчилер, оны көрөтчүлөр. Мен бул Виктория Барашкова. Бул агар деле эмне табыстан бул 5 октября учуталдар күндөрүнөн. Бирдин тестинг арда, наставниктер күндөрүнөн. И эсерде вопрос? Бул үч номерде спортивная школа кайда келби күн өйдүгүндө? Эдивен 2-нче Крылов Николай Романович.
ол надюша триге бастыкы зал көктенен болбуда. Тухнаттан холы бара кыргыттар үнкүлгө бараллар, эбетер ханнар гимнастика ду ханнар атын көрүнгө бара концепт болайды. Антан тогот тустун талбы кыны. Тустун талбы тем жан тоетер, обайым баратын тустунан жартына ратылар, она курокты хий болун, тох болун, бары семейна көрөр дебет. Жекерген болун, өзөр дебет, олихин онда. Братым обайым медаллах инкелер болуктар эле. Анын сырымын мен медаль багарабын деп күндүк. Ачага бунна халгы тустан битен баранган бу халгы бен улакканы мен тустунугу да хетим жерге ханандын дие. Ал эсе тустары дакпана ордакпана нити ханым утум. Сужествага үлелем дей мен. Тустан да бит дакпана. Сөп онна билген холбора биеха билген холбора олимпиадага тиер дие. Хужия бара болдар дие бие. Рахна лакпыт дие. Холбора бу хотортаңга кенге дылы Семен Сергеевичтер дылып онна чугас эте дие. Онтан ти этерге дылы салаттага баран ол судья үлете токтата дие. Онтан эн көрүлгөр оннук хол эне багана лакынду. Хеп оннук тияк бирин сөп ду хакалар. Тех бүтүн сөп дегендеген бияка бул хакы хелеге ушей судьялар баалар Николаев Николай Дмитриевич де Кривошапкин Вячеслав Александрович бу он да сөл бактар бихетни берип тастыгин Акадий Николаевич деген бир баалар бар но билеген адердерге хамы чугас Николаев Николай Дмитриевич. Нет вах надо, не хобра. А муктутылы билер надо бу эбдер. Конечно. А муктутылы международных полохана химбир муктутылы билер тахын. А тен дай дуга рах дай дуга баран курхтиек, но химбир английский дикастер булан. Бухарсан хайгин. И ты чага хай дай тен ине? Уйрытовин бар. Чекатат ого. Хаторуке менен. Английский олимпиада курих бите мерене бит. Да. Руслан Михайлович, он то бу келинги кемге туох булдага ди? Урукот түтүр холбора көңүл тустуу эбетер боксер деген бар булда ди. Аны бары этерге дылы ылдар да аны үгөсөңөр да бар тустуу нажартынлар эте урут ди. Анта билген булан албак. Чаганы да сколлар улус албактар спортивный ди. Арас көрүм бар та бар ди. Ойлоген булан итак аяк бут, оголор бут аяктар, анан булан бары араксан калалар булда. Кимере ул тэквондо барар, кимере аны ММА барар, кимере дзюдо барар ди. Кимере капсагай барар ди. Көңүл тустууга оголору кайдак Угу, я понял себе. Чолан бы весь не вердал спортивная школа. Во все времена, со времен Рима, владь, со времен Олимпа, Кеуртусту, Амай, Байо, История Лах, Бейбир, Улхан Коримы Полар. Улхан Коримы, но Белегин, бу Аркадо Дуларметер, где ли, к свободу Ларана Дюк. Инстаграм довольно, нет, интернет не довольно, реклама Гюськаваран, он, блин, Сөпкө рекламалананнар тэквондо да болдун, дзюдо да болдун, арас эти смешанные виды боевых единоборств болдун, эти күскө рекламаланган эдерчетин түлгөндүк каяхатыр. Ханна түлгөндүк мен сетихпини, биристе ахметтерликпин, кайлакта хыкпини дендер, биле чапчыкит болду, не хадо эле. Анто көмүрдүстүн билин тааманыр көбү хабарда, билин Дагестаны көрүүчү, Осетияны көрүү. Он это олимпиада такой дурак, блин. Россия буквально кидалка крутые, улан крутые, улан тухта блин, кербеттера хомутла, блин. И тенне беги, манна пропаганда вот он, это министерство спорта или не классный меньше батик нарсю блявит, а не джадика юрбе, это тон атак солдат беги, блин, дарне спасибо ему полади. И он и тенне ханнары рах полка урбака күннете үлілей ханады. Күннете улыған тағымға үлілей ханады, парламентскі сушыне домыру ханады дегені бүгін. Қаханнары ол федерация бұлырын болып бұтады, үлір ағыл болып бұтады деп әкебет. Кәжік әлбіқ, ұныр кәлбіқ анализ оңырыр жатарда ақ бұйды, ұнырда ақ бұйды. Олар бүтін күнді қажық ағыз көпсеті әлбақты кедек бүтін ады, әлбақты істек бүтін ады. Оны нападавайшым ұрауіне анығы тағымға шөпті оқыт үрешенелер алам ол. Оны мен хамын білінші күскәге қайырымден ұсқолы бұт ебеттір, маттыр бұт ебеттір, залы бұт ебеттір. Әтінде ол бұра әте самба, дзюдо да болды, мама да болды, нар кеге қойту, арас ұсқолылары чағынан тұрорса-тұрорса. Меня нахпарит, я хас бить дидю куска корот округу на я эти не предприниматели, да как-то им бы после дня тура мне тох на хельбах, он обкое дютен, обкое бедиг на бирга на ангарам, вот он любит иногда ходить, вот он тут хаятер да на им бир
жиңнеақтык буду хорьян күскө бары хамсаннах патна табаллар эди. Кайдакта аны араганы проектке кирен тахылды мен бем бем алып бар. Эдер адаптан общественный понолен таа соң сопун дигине. Аны бары комплексна бланың устум күскөлө айтак патна арал жатар, онда бу отвлекает момент на халбах по балах полана. Үлөң устум дени тийине тийеме тылык патен каз биде окурка. Оно оголору билим бу материал болду акинде пластилин. Бақты тренердары, әдір чатыры ұмсу бөйді. Қатшы тейді бәдің туады неме өлі еқ, ол енді ғрандығы қытығы қамады. Қайдақ бұл әне келен түйеді патриот бұл, түйеді энтузиаст бұл. Осықа біремені білін, ғамы біреме біт, яңығы кейі самы надалы ақыр. Оғылар бұл әне тұқ бұл әне. Оғылықтан барды ағаланар бұл әне. Оны бігеге бұл олимпийска чемпионнақ Нұропы, тұсынан тақсы Нұропы құлдайды. Ол ең бұлдан әде, оғылар бұдың күйіскі қайынар әпітінады. Есі қайынсал олыс күйіскен үлі қанады. Сәп күндіз тәкшілер, күнді көрәкшілер бірген бейге тоқта болға бар бұд. Ол көнеттен көрс өппет, қанадар атман. Эстегул үтөгөнөн күндү көрөчүлөр, күндү стаатчылар, эгит тайм-аут спортивный бирини БХ-ге көрөстөлөр огот. Бүгүн биги бу жогусе коракка үлөлир, үс номердак спортивный школа, үе чепердак үбүлөгөр аналар эпири үтөлөр обот. Же Виктория маны петинди, токто бул бүгөр эн хүбүбес школа үлөлир. А онна же Ана тема тейте огоно хайдах тустуга албах ого тустунан жартнара денга эти набиха директор бы 25-я школа Захаров Иван Юрьевич. Кине улана тустуну поддержкалан бар бы в школу ден программа кисаджа вот. Например, кис кластан эти скадале срок физкультура нугар тустурога бар. На шуй, уча Олатар бары жартналар дейді. Бары жартналар. Олатар бары тұстуы керелдер, кіргіттар ритмикаға баралдар. Мен ғана өрете үш ой бая тоқтияны өн. Емінна тұстуы айдарын тұлар, мен популяризацияға. Николай Петрович, енді әбен? Ғат, енді әбен әттіқіне бейі ақылынық бұдыттың ұла бияқа оты түйі өскілінің түлілі әбет. Оның үмпір ұшқылың түлілі әрәтті бі тұнтығы болы білін арай сауалтату ұлар еңінден қайынына тренер топа қолар ұғыт. Оның тағынан жүйбе біріс ұшқылың күтті. Оның Томаска Денсен Димитревич, Апнасы Висташ, Үгіреш үлілі хиделлар. Оның Маркова первый нөмірді ұшқылы тұғар. Петр Петрович Чашкашын, Ивай Иванович Соркомов. Люди хотели, ну то она был 25-й школа Виктория Семеновна, Степан Семенович, он на Крылов Николай Романович. На что? Люди хотели. А что еще школа он тут барабит? Школа бар, он и то школу директор дин еще адаптантром он на был учитель, он еще тут гулял адаптантром он матабом был. Ага, на что? Блин, мне кем-то бинуть дан, тенья. Тох 25-й школатын ұратылары анал залыра оқ. Әптенегінің қылағы маттал кәметінің көңілләнді дәріпті біт. Күндісті әшілі күнді көрәшілер еті үс ұсқолаға дейді, хүбі бәхес? Төт ұсқолаға дейді. Төт ұсқолаға дейді. Хүбі бәхес, осы түхіс, хүбі бейліс. Оны марқа. А, марқаға? Кімір тұстыңы бересәлдер? Олар Виктория әппетін көрді үбі бәсі қолаға 2 классын, 7 класы қадылы. Қаяндағын тоқ бар, олаттар бары бұл күтші жартыналар тұстыңынан. Олаты кемері 7 класы қадылы өбілі айтаны халғы жартынар бұл әбетті. Оны жартамадақтарына да, халғы жартамадақтарына да, кенілер тұстыңын туын білерлер бұл әбетті. Тұстыңын туын білерлер, Иди, тоди, тори, именно роль личности, именно. Директор бета из сюжетен, вот он, вот охрана румаер, двадцать румаер, он какие бета ни инициативы не кидает. Чего не скажешь о других? Олег, блин, это не улегать их потом надо, блин, это не это вот это бета надо, оно откуда взять? Хамнаг не имеет попробовать, я не
Оно олин граннарга кыттан ине хатчыгды көрдөн то апарта энергия та хатчы болдат. Олин итинде беше билин билени көрдөп бит. Оно школларга хем бире бех биттен көрөбүн оно бу сүбө бес нүмөдө школ билин жокускага бир самый басты. Самый басты көрдөн жокускага болот республика дүнөн хамай ушу решениен көрдөн турур. Барманны кыллар бута олар барманны тарда бут олар. Аллах албах туу берет бит, результат берет бит жаны. Хого бра, бу Америка хого бута штаттарга студенттер келелер, кимдерге каяндан тусуна жакын таатты. Бары. Бары. Эн тустуга чемпион боллахана, хого бра үрөхөл привилегия. Үрөхө туу тирет. Стипендия. Басқа. Оны стипендия албах болар, де барта эн хатергалы күйөк болот булар. Э? Уна жүрөй. Уна хого бра эмне кудо стимул болдулар, ол эн бары чемпион болатылды. Жартына атылдылар. Уна бары ту студент туу билелер. Уна Курагонди, бу университет чемпионаты гар олох, он чоко бир телгене хатар болар, онда бары тух пар студенттер бары кетталар. Этергел имбелиттерлер кеттебаттер болади. Онда он ити масса бастан, ити олимпийский чемпионнер. Тахсалар, эти холовара, он тоғыз астах чемпион бар батты, Токио бастағы батады. Ким дейін тей? Гейбл. Гейбл дей. Ити бұл ана қанда қана тұсты батақ, ити студенттерге нар кайтылан кайтылан барын, ити буған қатан, эмиске келер. Оны бардын барларын этергелы 10 нуга кайталан. Эмиске көрөйм бар, эми бара алды. Төттүр. Кини приёмдарын билбеттер, кини приёмдарын ахбаттар. Кини осколага жан студент нынды берен нади. Батта, оны кини бол олимпиада ре туура нади. Оны бары көддөндөр олимпиада баран кытын дие биттерге де. Дойдум чи хен кемиске бадым жан. Барларын кайталан бер. Эти таха гүлере, петреши билере барларын кайталан бар. Төттүр бара алды. Се инди курдук ала. Масса бас сен бир качествону вешке. Америка хомбокта штаттарга биле Ханисханы сайынырыга маркетинге олоатын болду. Улухан качыны уголдар, улухан национальный идеология лидер. Оны төте Джастин Гейджлах ин UFC-ге ин балете Белен университеттерин лигаларын онна штаттарын чемпиондар болганда кана билинти Ultimate Fighting Championship онна тийелди. Бехене улланы билим бу Сахава Селим Панкратиона да болун, Россия Панкратиона таксанары рете бе Хасахаер Иван Хлопков ин Аспекой Худдачы улуханны головы морда. Этиндик бар булуктах, этиндик жомутун бе йоктах бит. Он не на словах, а реально лектах бит. Кинде булганы били Улахан болгомтону көрдөн рөлли хатылар, онун таханнары тий хатылар, ону били Улухан масса хатан хорогоро дебет туп, өйөбөт туп, онду көтөр ингне алар. Эмне күстөх проект он хауна, эти халбах матта, халбах көбөрдө хати комплексна. Эти мен бәмеме бир баһанан болар, мана жугуска корога кайдактаны бе комплексна барып бизге жер. Төрт мат бигге урулла хатар Улухан залынын урукпут дегени бун мен этине бәм сыл сорогон суктум билени. Аяқка мен өлемді олға көлерек бітейм. Оны әте әтті кетті қолы бірі көт осқолаға тұсту барды. Әте барыта өз нөмірдің осқола итіләкшілерін өңіте болды. Батта, әте қамса, Виктория Барашқа өңе осқолықтың тақсы бұта, әте өтті өз өбебейіріс марқа осқолалар. Оны өз нөмірдің осқола такай бұт тренердері бар өлелі хидеалар. Оның болғаны, өз нөмірдің осқоланы хайынлары қанады, халғыды, әлбәғон бу этергел тахам хана тахам таксарыгар онна этергел ти үс олимпиас бут ти атер бут триумф бут дечип чал өрөгөй бут хеттон алтала хати барта тустунөнгө итин тустунөнгө би хаха бут серен чурап чыны кетти е баратын билерле билинден Арман Дмитриев Палпинигин Александр Ивановтен Коркин дени бу андойду барта билер оно ти ити хити йилер барата бигине этергел хайдыга агалалар бул эми бийлана Холбра, тустуну олох этергалы энеки көңө тудох тахпыт, хайымдарын ияқ тахпыт, биттен бир этергалы ханганы келдерін ияқ тахпыт. Быйыл болғаны бейхі Сахаэрегер столетия физкультурного движения, де? Год педагога-наставника, 25-летия, 93. Дмитрий Петрович Коркин тоғын бесіла. Барата муньюлан бу ынырыкта булган энергия келен турар. Бу маннык мамени бе түгөнү мече тутмок болду надо. Она хем бир бу дөсөшатри мен билер билен. Бу специализированная детская юношеская школа Жокской город экен. Бу бу Сахаэригер тустууга кылатын улук сүмкенлик күчкө келер турар школа болор. Бир бос колуна карастык тахпыт, сайынырык тахпыт. Она жеттен результат көлөк тапты. Оно бир бо федерация бир хамсагынан бола бу Александр Крылов чемпионаты болар турар. Бу келемеле былыр эме болбута, алтын ига.
Оно было и кислым было. Оно было рынок курдуктора Ахметами Дуктахната Гахэла. Были мне идет. Оно бо федерация бэтэн курахтэхилэн итан. Буддук осколалары улатындаран. Тренеддары күйлден. Гранга кыттан. Бәйтін атын үткөңір тұстуының, спортивның тұстуының қапсағайды олдың, маңды исі еттен цыңыз бұғытынан үйретен, қайынсқа бұғытынан үйретен мен беге на десятилетия вперед білін көрек тәқпеді. Оны әдер ұтчаттары олару не на словах, а на деле ғыдық бұл білін өлі ехтен бұғырдық, беге көрдіріне тәқпеді. Оны әлбәқ сколы бар болынады, әлбәқ зал бар болына, зал олық тейбет, олық тейбет. Олейін, білін, на всем серьезном уровне партиянан да болдың, беге гранарынан да болуын, енне бәйім клапын келдіреді. Келдірек біт, оның результатылы біт. Республикаға қолуыры бұл Дмитрий Петрович Коркин атынан бірген интернат школы бар, дүйчөрепчегі. Онында бұл үйіс нөмірді ақ жүкөске школы. Итінде күрді осы қолылары де күйіске ұйықынады, де, халықты. Республика халықты өйеннады. Бұл дүйчөрепчегі мен олыс әлбәғ оғы келен веренер, де, әлбәғ оғы 14 тағысты. Кузнесі олды. Ол енді күдіктер әлбәтен ұйықынады. Сө, де, онында Игадыр, бен бағана, де халқы тоқ бұланнар балдары? Халқы, дегетті, халқы айдар бұтыр өші, бір үстеді, әйтей, үйкос қолыны кетті, бір күлі яқын бағыры бұты, Шүйбалтыс нөмірді ұш қолыға үшөй бай пристрой тұтылуына, инна қайтары бейініме өйден салтын өтті көпседі әді бұт, оны бұл, ноябрь ігіт емет, бейгүлілігі доғы бар, күрдің осамыт, қайық қалқы яқты ақпет. Оны тағынан десәті ұшқолы дем бар. Оны мен үйде кеку сенка етеді. Білі программатынан әме спортзал алылар. Ол оны мен директор кітті, оны спортивіне өйтті бар. Үлілігі Сергей Артимович Ермалайы көтті үлілігі дәуіт, итас қолын көтті бұйылты бұйылғы ғылға. Өсі бейді тренеріне тұтамыд ғұрыппаған ғедеті отытты оғыны интеректі әқпіді. Наш бе? Онына бұларың аттала спорт управление та көгіләнінен оны управление образованиен көтті белгүлілігінерінен ұрқа төрейтілер спартикады школыныға ғырда үкіскеден салқамыта. Оны бұйылы сөйдіг абзатынлы күрді қосқолылар кекілдерімет үйді күріқті хин халғықты ақпыт. Нағашу бе? Ұты оны тұттүстінді топташыға қайылыры ұлы тө результат Мәттәуіне тұқтың үнік болды үнден бар, үйтек тұрынды мен әтекпін бар, бұл спортивнош қолы тұғынан болады. Бұларын февральге үйгіде бейтігі рұқтан үйіп ақы кәлбіппен. Бұл февральтен ұлайды қас құрақты ұтуақ календарының құрақтылар чемпионат республикаларыңын закрыттан плане ғытылылар әді. Онтың бейгі ғытыр спортивен ұшқолылар ғытыр күріқтегілері сабылын ұқтыр әді пандемиянан. Күріқтегі ғатайды әді? Күріқтегі ғатайды әді. Чәу-чәнен аныскі ғылыптан ұжы ғымну көдірін бір ұқтыр әді? Бұл қолғыр бозары сарайы сұлға Чоланис бозрас тустар болады. Ол бозрастарға қолғыр тусты деген ауыты олы бұдың ағысты күріқтегі ғыт Тебірген түн оны көкпар болады. Оны көкпар. Дере Виктория, ететтен жүрбе бәсес қолаға көңір тұстуыны жартын, төй бәкке жартын ағылары, төй өбіл үлдері? Оғылар? Оғылар, оғылтыр өбілен ғанжалар. Бастықынан тұранты ал күреке екес қағыстартан хем бір сүйірін күтін там специалі упражнение үйінде өкілді қоңыралар бұл. Атак хем бір базаны хен төй берер бітінен бері аттығы Итилләшілер аттырыттан. Әлбәқ кейі бейтін күрелері болуқтақ, үйісіне бәрдіғақ осқолы өләйеттірі. Бағары мәттәті тұстуыны сәргәтшілерге, таптатшыларға хем бір итағайын дегендігін, хем бір хақа хүрін тұстуыты тақсыға дегендігін. Хем әріне қынады. Онына хем бір өлі бара тұрар, кемдіғаны мәні жуат. Руслан Михайлович, бағана. Мен өтін бары бұ өрсіларға, үлілен кәлбет бейгі ұчыталар бұтыға, тренердендіға ойлығын, анастағын ектаға барғытыр, неға бұдыр өш?
Федотов Хепевстаха, Прокопевич Юнистаха, Бобюнгиди, Дюшава, директор Васильевича Жунгурапта. Мен дистерек пытан мақтанам неях. Бен мақтанамын, бұ әйгеға менің бүкітігар, мен манна ұмсуғыян үлілі хендер бүттен, оны бұ спорт әйгетігер кехе бәтін, ехеттен бәтін растырыттан, жоңы хүрдіген ергені берер кеттен, оны түмігеген бір кәлер, онна те бүгүн әтелебит әтелебит сатылғы халбатын олуха кирдин олтугар бехепетек бетиянын онна тон бары тустуну таптачылага беги сахабыт нуротун барыгытын катана дуробени чеген болун этне эти кан өтүнө күскө әчелин жартанын онна тон жолап болунун мактау же Ика Петрович анан осколган өсө дагына үйүнө хайда турдун бу үйө чеперде үбүрө гүтүнөн өсө дагына 30 жыл гүтүн Чоддан, Бьохан, Сюсулгатен, Манбелит Яхпит, студия Рассекос Яхпит, Эренебит, он все дарен Андойду, Россия, чемпионерин, и там Тахаратурон, он и Гигис Колорадатан, который каминенде, Алим Чипчалан, давай быть, да, вот так сахтерадимбит, кутебит. Да, кундиште Ачлер, кундикура Ачлер, Манан Бихиги, Эпирбит, Темюктенер, Анускит, Чапиргеми, Манукут, Интригиней, Галдитер, Энгрихпут, Чел, чеген болон, спортнан директанын, аныгыз кефирге, көрсө хадирек.